Эй Аллахны къуллары, эй Аллахны къуллары, Аллахыбыз Субханаху уа Тагъала бизге буюргъанды хар заман сайын истигъфар этиб турургъа. Намазыбызны бошасакъ, не айтабыз? Астагъфируллах, астагъфируллах, астагъфируллах дейбиз. Эки хутбаны арасында истигъфар этебиз. Хар къуллугъубузну ызындан истигъфар этебиз. Не ючюннге? Аллахыбыз бизге буюргъанды ол ашхы сёзлени айтыргъа, бизни кечер ючюннге, бизни джазыкъсыныры ючюннге, бизге эки дунияны ашхылыгъын берир ючюннге, джукъдурур ючюннге, эй Аллахны къуллары. Бу сёзле Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи уа салламны сюннетиди. Бу сёзле Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи уа салламны джолуду. Ким кёкюрегин тюе эсе, Файгъамбарны сюеме деб, ма буду Файгъамбарыбызны джолу. Ма бундан къадалыргъа, тутулургъа керекбиз биз, къарнашларым. Не аят, не хадис келмеген, танылмагъан, билинмеген сёзлени айтыб, аладан къадалыб турургъа керек тюлбюз. Файгъамбарыбыздан саллаллаху алейхи уа салламдан келеди, айтхан Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам, дейди: «إني لأستغفر الله في اليوم أكثر من 1000 مرة». Мен бир кюнню ичине, дейди, 1000 кереден эсе артыкъ истигъфар этеме деб алай айтхан, дейди, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам. Эй Аллахны къуллары, Файгъамбарыбыз ол Аллахны келечисиди. Файгъамбарыбыз ол Аллахны эм сюйген джаныды, къулуду. Файгъамбарыбыз ол аллайды. Аны гюнахларын Аллах Субханаху уа Тагъала этгенин да, этеригин да, барын да кечиб тургъанды. Алай а ол истигъфар этгенлей тургъан этгенди. Гюнахы болмагъанлыгъына, Аллахны сюймеклигин, Аллахын къууандырыр ючюннге, Аллахны разылыгъына джетер ючюннге. Бизге башха джолму керекди? Бизге башха джолму керекди насыблы болур ючюннге? Джокъду башха джол, къарнашларым.